Donc je crois que ça marche, voilà. Eh bien, donc peut-être vous me connaissez déjà, donc peut-être pour faire un petit peu connaissance, eh bien, donc je suis Younes Bey, donc je suis ingénieur d'État en génie de l'hydraulique, de l'environnement et de la ville. Donc pour un petit peu, pour ceux qui me connaissent pas peut-être, eh bien, donc mon parcours, donc c'était le suivant, donc peut-être je l'avais présenté pour les étudiants de première année. Eh bien, donc, après avoir obtenu un bac, donc, sciences mathématiques, donc j'ai intégré moi aussi donc, les classes préparatoires. Eh bien, voilà, donc j'ai fait la prépa, donc, comme vous l'avez fait vous maintenant. Après, donc, 2 ans de prépa, donc c'était donc MP, la filière, donc c'était MP. Et puis j'ai intégré donc une école d'ingénieur, c'est l'école Hassania des travaux publics, c'est l'OHTP. Donc ça, c'était en 2019 que j'ai intégré le HTP. Et puis cette année, je suis diplômé de l'HTP, donc ingénieur d'État. Donc pour cette année. Et puis donc actuellement, j'ai intégré l'université Mohamed VI Polytechnique pour un programme donc voilà donc qui a comme spécialité c'est la physique, la chimie. Et moi, depuis longtemps, donc je m'intéresse donc on va dire aux quatre thématiques qui sont les plus principales, on va dire, sur lesquelles je travaille. Bien c'est donc bien sûr les maths, ça, on commence par là. Et peut-être dans ces cours que je vais faire, je vais insister là-dessus sur les mathématiques, l'outil mathématique. C'est pour cela que j'ai réservé une science particulière pour l'outil mathématique qui est utile pour la physique. Donc, je vais dans un instant vous présenter les outils dont vous aurez besoin pour bien traiter l'électrostatique ou bien l'électromagnétisme en général. Donc là, donc, les thématiques les mathématiques, et bien la physique bien sûr, la chimie et aussi l'informatique. Donc ça, c'est vraiment, on va dire, mes domaines de recherche, mes domaines de spécialisation. Voilà, donc ça, en bref, mon parcours un petit peu. Et puis, donc, pour bien enchaîner, donc, les outils, quels sont les outils اللي غتحتاجوهم بالنسبه لهاد لي كور ديال الالكترومagnétisme دونك انا كما قلت لكم دونك كاينين سيونس لي ريزيرفي لوتي ماتيماتيك بزاف ديال الناس دونك يلقاو ان بروبليم في لا فيزيك parce qu'ils ont un problème في mathématiques. Et pour être physicien, il faut être donc avant mathématicien, donc تعرفوا تجيريو l'outil mathématique. Donc ça c'est très important. Bien بالنسبة للقضية ديال les outils, donc هذا ربما le premier point اللي غادي نهضروا عليه. Donc les outils اللي غتحتاجوا بالنسبة للإلكترومagnétisme, eh bien ce sont déjà les systèmes de coordonnées. Donc les systèmes vraiment les trois systèmes de coordonnées. Donc ça c'est vraiment primordial à connaître. Donc ce sont les systèmes de coordonnées. Donc on a comme les trois systèmes, donc bien sûr système donc cartésien, les coordonnées cartésiennes, et puis cylindrique, et finalement vous avez les coordonnées sphériques. Ça vraiment c'est à connaître par cœur, vraiment, parce qu'on les utilise souvent, donc on s'appelle l'électrostatique, la magnétostatique, l'électromagnétisme en général, كنخدموا بهاد les systèmes de coordonnées. Donc bien تعرفوا l'expression ديال le vecteur OM, dit OM, donc l'expression ديال les volumes, donc dV, donc ça peut-être c'est le deuxième point, c'est le calcul infinitésimal. Donc ça c'est vraiment c'est donc infinitésimal. Donc le mec a des grandeurs petites ou des variations très petites. Voilà dV par exemple, ds. Donc après donc il y a des variations qui sont très petites. Donc tu peux après les intégrer pour donc avoir une relation globale. Donc la relation le point les très petit donc à l'échelle dV, ds et puis donc dl donc on va les voir dans un instant. Donc ça vraiment c'est extrêmement important. Donc le calcul infinitésimal bien sûr donc هادشي كامل donc غادي يكون voilà غادي نحاولوا نتريتيو parfois dans les sciences et parfois dans la science réservée à l'outil mathématique. Là la troisième des choses eh bien c'est c'est l'analyse vectorielle on va dire l'analyse vectorielle. Donc tout ce qui est divergence, tout ce qui est gradient, donc rotationnel, laplacien. Donc ça vraiment, ces outils-là, il faut bien les maîtriser. Donc l'analyse vectorielle avec toute la gestion des outils, surtout les quatre. Donc des outils, خص الواحد يكون bien armé بهاد les outils باش bien voilà يقدر يتريتي l'électromagnétisme.
Donc je pourrais ajouter aussi donc d'autres éléments donc en relation avec l'étude de fonctions, avec l'analyse en général, on va dire l'analyse et les fonctions usuelles. Ça vraiment c'est très important dans toute la physique. Donc les fonctions usuelles, ça c'est très important. Tout ce qui est de la trigonométrie, les cosinus, sinus, voilà l'exponentielle, fonction ln. Donc les fonctions usuelles vraiment en termes de limites, en termes d'études, en termes de variations, il faut bien les maîtriser. Peut-être je vais revenir sur d'autres aussi, donc aussi très important, donc les équations différentielles. Les équations vraiment, les équations différentielles, premier ordre, voilà, donc on a le premier ordre, deuxième ordre, et aussi quelques équations différentielles particulières, par exemple les équations différentielles à variables séparables. Donc هادو مهمين بزاف, donc séparation de variables. Donc ça c'est vraiment c'est très important. Donc حاليا فقط كنديروا لي تدار باش تبان لكم لا فيزيون ديال لي زوتي اللي خصكم عارفينهم. Donc voilà, ça c'est vraiment extrêmement important. Donc les systèmes de coordonnées. Donc je vais insister là-dessus. وغادي يكونوا ان شاء الله دي كور خاصين فريمون باش تضبطوا الكارتيزيان cylindrique ou sphérique باش ما تخلطوهمش. Peut-être on va donc faire le point un petit peu aujourd'hui. Aussi le calcul infinitésimal. Donc les quantités dv, donc la différentielle d'une fonction par exemple df. Aussi هنا لما كنهضر على الكالكول انفينيتيزيمال بيان سور كنهضر ديريكتومون على لو ديفلوبمون ليميتي وكنهضر على لي زيكيفالون. Tout ce qui est donc équivalent, parce que parfois qu'il y a des fonctions les quatre étudiants de la façon à dire, donc en termes de développement limité, qu'il y a un développement limité ou là quand tu as l'équivalent باش تبان لك voilà تبان لك la fonction. Et aussi l'analyse vectorielle. L'analyse vectorielle, les relations usuelles, les divergences, gradients, rotationnels, laplaciens, c'est extrêmement, donc voilà, c'est primordial. Les fonctions usuelles, donc ça je n'en parle pas, donc c'est vraiment c'est les maths. Et aussi les équations donc différentielles, parfois les équations dérivées partielles, mais on va se contenter de ça. Mais j'ai un programme très détaillé pour l'outil mathématique. Donc ça dépasse des cours pour l'outil mathématique, juste l'outil mathématique. Donc les maths, donc en tant que matière, et aussi la physique, mais surtout on doit l'utiliser comme application la physique. Donc ça c'est vraiment on va dire un petit point qui est très important. On va dire les outils, les outils qui sont très importants. هنا بالنسبه للorganisation ديال هاد voilà ديال هاد le cours la première séance bien donc بدينا les outils. Donc après on va voir la loi de Coulomb. C'est vraiment c'est ça le départ, on va dire c'est ça le départ. Donc بدنا كنبداو la loi de Coulomb. Donc après غتكون عندنا واحد لا جينيراليزاسيون. دونك هنا لا لوا د كولومب اللي خص تعرفوا هو انه خاصه بان شارج بونكتويل. دونك تكون عندنا ان شارج بونكتويل. Tout de suite on va expliquer, on va essayer d'expliquer tout, mais juste on va faire le schéma, on va faire une mind map on va dire pour bien assimiler les choses. Donc هنايا c'est comme voilà on trace bien la route pour bien se définir. Donc la loi de Coulomb, donc c'est pour une charge ponctuelle. Mais après, donc je vais expliquer ce que j'appelle la philosophie de la généralisation de la loi de Coulomb. Donc il y a la philosophie, il y a on va dire la gestion les calculs infinitésimaux اللي كيمكنونا اننا نجينيراليزيو هاد la loi de Coulomb ونخدموا à l'aise la méthode classique, parce que عندنا la méthode de Gauss, ça c'est une méthode avancée on va dire pour le calcul des champs électrostatiques. Et aussi donc عندنا la méthode classique ou la méthode directe اللي فيها l'intégration et tout. Donc, mais ça c'est un petit peu difficile, mais on va voir ça. Donc غادي نشوف واحد l'exemple. Donc ça c'est pour la loi de Coulomb. Donc ensuite la chose la plus importante sur laquelle je vais insister, c'est la généralisation. La généralisation en fait en termes de superposition. Donc on va superposer plusieurs charges. Donc ça c'est la première, on va dire premier chemin de la généralisation, c'est la superposition. Donc superposition. Donc هنا كنحاول نعطي واحد التعميم. دونك هنا ان شاء الله الشرح اللي غادي يجي غادي تحاول من خلال فقط لا لوا د كولومب تكون عارف فقط لا لوا د كولومب لي زوت ريلاسيون دوك لي ديفينيسيون كاملين ودوك لي انتيغرال دوبل تريبل اي تو. دونك داكشي كيجي فقط استنتاج رابيدمون. دونك كتقدر ديدوي لي ريلاسيون بدون ما تكون حافظهم. دونك هذا سي تري امبورطون. اي اوسي ان جينيراليزاسيون اون تيرم اون فا باسي من لو ديسكري. دونك عندنا واحد لا ديستريبيسيون دو شارج
اللي هي ديسكريت c'est-à-dire متفرقه عندك دي شارج دو بونكتويل كل وحده فين غادي تفوت لواحد لا ديستريبيسيون دو شارج لي كونتينيو دونك c'est-à-dire شي حاجه اللي فوالا كونتينيو سي اون سكسيسيون سي واحد لو كونتينيوم اون فادير دو شارج اللي كتكون يعني نهار كتشوفها من الفوق يعني ماكروسكوبيكمون اون فادير parce qu'il y a la vision microscopique كتشوف كتنزل لو ديتاي اي بيان هنا كتقدر تشوف دي بوين لي فوالا سيباري من هنا كتشوف ماكروسكوبيك كاين لو ماكرو parce que deux visions il y a le macroscopique et le micro le macro كتشوف من الفوق دونك هنا كتشوف une distribution de charge peut-être des charges اللي بزاف ومجموعين في واحد لا زون دونك هنا الا شتيهم من الفوق بواحد لا ديستانس اي بيان كتقدر تشوف une distribution continue دونك ça غادي يكون un passage من le discret vers le continu. Donc ça, كذلك غتكون une sorte de généralisation. Et puis on va voir un exemple. On va voir un exemple de calcul à travers de la méthode classique. On va voir le fil infini. Donc le fil infini, donc c'est un très bon exemple. Je te dirai un petit peu les outils. Et puis après, on va essayer d'attaquer le théorème de Gauss. Donc le théorème de Gauss, donc c'est une formulation, on va dire globale. Mais quelle est la formulation locale? Donc vous connaissez l'équation, et bien c'est la divergence de E et bien est égal à ρ sur epsilon 0. Donc mais l'équation a dit peut-être donc ça c'est le cours هنا كنديروا بحال كنديروا واحد لو لien entre le cours ديال سوب وديال سبي. Donc هنا لما كتطلع السبي donc bien كتشوف les équations locales de voilà de l'électrostatique. Donc هنا كتبدا تجينيراليزي كتبدا تعطي les équations ou le contenu physique ديالهم ou après كيجيو les équations de Maxwell في la globalité ديالهم في le vide bien sûr. Bien sûr, après on peut les voir les équations de Maxwell, mais chez le vide, mais dans les plasmas, dans les métaux, dans les matériaux différents. Donc ça, c'est, on va dire, la généralisation avancée. Mais pour le théorème de Gauss, donc on va essayer de voir les étapes déjà. وهاد les étapes, les étapes, هنا غادي تكون فرصة باش نهضروا على les symétries ou les invariances. Vraiment. بوما تقريبا في لا بلوبار ديال لي زيكزارسيس ولا لي بروبليم ولا لي كونكور دونك كيكون واحد لو ديبار في الاغلبيه من هاد لا كيسيون ديال انك تحدد لا ديريكسيون ديال لو شون الكتروستاتيك او يعني لي فاريابل اللي كيتعلق بهم هاد لو شون فريمون هذا بوين مهم دونك لي سيميتري وهاد لي سيميتري دونك il faut bien les maîtriser parce que كيمكننا اننا نيتيديو لا باريتي ديال لو شون voilà électrique la parité ديال donc le potentiel donc ça c'est vraiment c'est un outil qui est très important à maîtriser une fois pour toutes donc les symétries et les invariances ça j'essaie juste maintenant de faire le lien faire un petit peu donner une vision un petit peu sur ce cours là ou bien sur cette science ou bien peut-être il sera donc suivi par on va dire une succession de sciences pour compléter les autres points. Donc ça, c'est les étapes. Voilà la première étape, deuxième étape, on va voir ces étapes-là. Et puis après, on va voir quelques applications. Il y a des applications vraiment les fondamentaux. Des exemples, maintenant la sphère, la boule, le cylindre, le plan infini. Donc il y a des exemples, les واحد يكون كيعرف يجيرهم. Donc parfois, il y a la gestion des cinémas, donc le flux sortant, le flux entrant. Tout ça, il faut bien le gérer à travers ces applications-là ou bien ces exemples. Donc, j'espère dans cette séance, donc on va essayer de traiter la plupart du point, mais sinon, c'est juste une séance introductive pour vous introduire un petit peu donc le cours d'électrostatique, on va dire cette passation, ce passage-là de l'électromagnétisme de sup vers l'électromagnétisme de sup. Mais vraiment, il faut insister. Donc, الواحد ما يقولش بأنه صافي أنا طلعت للسبي donc راه كنتريتي l'électromagnétisme. Non. Il faut خص الواحد يرجع donc les bases le départ les voies électrostatiques. Donc voilà, ça c'est très bien. Donc passons maintenant نبداو voilà les points. Donc là c'était juste des rappels, peut-être les outils. Donc inchallah on va essayer de les traiter petit à petit. Mais commençons par la loi de Coulomb. Donc ça c'est donc pour les outils, eh bien donc pour les outils mathématiques. Donc ça généralement, on va essayer de traiter quelques outils donc qui sont داخلين مع الcours ou مع les exercices, mais généralement donc j'essaierai de les traiter donc la science réservée. Donc il y a une séance réservée juste l'outil mathématique donc تكشف les détails donc les cours كاملين ديال l'outil mathématique vraiment كاين plus de 10 cours les كل واحد voilà c'est un cours costaud اللي فيه بزاف ديال les choses à connaître des méthodes à connaître à savoir et à savoir appliquer.
Deuxième des choses, c'est la loi de Coulomb. Donc j'espère juste, je vérifie juste que ça marche. Pour le son, ou bien est-ce qu'il n'y a pas de problème de son, ou bien des coupures, ou bien quelque chose comme ça. Est-ce que tout le monde m'entend bien? Je pense que d'accord, c'est très bien. Donc c'est très bien. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas donc à intervenir. Donc on est là pour discuter et c'est ça l'approche que je vais adopter pour tous les cours. Eh bien, c'est l'approche de la discussion, de la proposition. On va essayer tous ensemble de traiter les problèmes et aussi de participer pour bien apprendre et bien comprendre voilà ces concepts-là. Donc je vais continuer, mais s'il y a quelque chose, merci de m'interrompre. Donc la loi de Coulomb. Donc on a qui connaît avec deux charges. Donc on a pour oui oui مرحبا oui مرحبا je vous entends oui مرحبا oui oui pour juste oui oui d'accord oui je comprends la question déjà oui c'est bien c'est une très bonne question donc في الاول كان définir donc الماء كنهضروا électrostatique magnétostatique donc نهضروا على هاد les éléments donc c'est une très bonne question peut-être on va commencer par là donc الماء كنقولوا électrostatique donc هنا بالنسبه للإلكتروستاتيك donc هنا déjà statique le mot statique est-ce que ça vous dit quelque chose donc statique c'est-à-dire quelque chose qui est immobile qui est stable voilà stationnaire شي حاجه اللي يعني stable on va dire donc statique هنا بالنسبه للإلكتروستاتيك ça veut dire كان étudier دوك les charges mais indépendamment du temps c'est-à-dire هاد les charges هاد les distributions اللي كيكون عندنا مثلا بحال donc une distribution de charges مثلا on va dire une distribution surfacique par exemple donc فيها des charges on va dire des charges positives donc هاد les charges ne dépendent pas du temps داكشي اش كنقولوا l'électrostatique عندك des charges هنا c'est pour dire des charges voilà les charges et pour statique c'est-à-dire on va dire des charges qui sont immobiles qui sont indépendants du temps donc هنا l'électrostatique هي واحد نقول un cas particulier ديال l'électromagnétisme bien sûr électromagnétisme ça veut dire électricité donc tout ce qui est voilà charge et puis magnétisme كنهضروا على les aimants le magnétique donc quand on a l'électricité tout ce qui est donc les charges électriques on va dire ou bien on va dire لما كتقول électromagnétisme ça veut dire بحال الا كتكتب plus simplement كتكتب E et B مجموعين هذا هو l'électromagnétisme لما كتهضر على l'électrostatique كتهضر على O بوحدو لما كتهضر على المagnétostatique et bien كتهضر على B بوحدو وهاديك statique ça veut dire que on prend pas la dépendance يعني في le temps voilà normalement généralement qu'est-ce qu'on a on a E dépend de M de l'espace et du temps هذه هي la généralisation mais هنا في l'électrostatique كنيجليجيو voilà هاد la dépendance هاد la dépendance في le temps كذلك le B là, généralement c'est B est égal ça dépend M ça veut dire dépend de l'espace et du temps donc عندنا هاد les deux دائما عندنا هاد les deux espace temps هذا هو هذه لو كا ايزيال نقولوا لو كا جينيرال مي هنايا ما كان ايتيديو المانيتوستاتيك اي بيان كان نيجليجيو لو طون دونك سي سا دونك جيسبر ان مانتونو هاد لي كونسيبت بانوا لكم شويه l'électromagnétisme c'est la généralisation كناخذوا لو كا جينيرال c'est-à-dire toutes les équations ما كناخذوش des particularités donc voilà mais donc غتلاحظوا بانه ما غنشوفوا لي زيكواسيون دو ماكسويل دونك كنقدروا لي زيكواسيون ماكسويل دو جينيرال الا طحنا في لو كا électrostatique donc غادي يكون عندكم une dérivée par rapport au temps puisque les variables ne dépendent pas du temps et bien la dérivation par rapport au temps ça va donner 0 donc هذه statique c'est-à-dire dérivée par rapport au temps et bien c'est nul c'est ça statique donc j'espère que cette question déjà مزيان donc هاد la question مزيان دينا نبين واحد الحاجه دونك هنا لما كنقولوا دونك شي حاجه اللي بيرمانونت لما كنوصفوا في لا فيزيك quelque chose qui est permanent ou là c'est la même chose que stationnaire تقريبا donc il y a un petit peu une petite différence mais c'est presque la même chose stationnaire permanent ça veut dire هنا باش تعقلوا عليها في كاع لي كور c'est indépendant du temps
c'est-à-dire le temps, la variable temps, et bien كنضربوا عليها. هنايا لما كنقولوا uniforme دونك هذه بالنسبه لو طون. لما كنقولوا واحد الحاجه uniforme ça veut dire il garde la même valeur في كاع l'espace. هنا ما كاينش مثلا قلت لك واحد لا شارج مثلا في واحد لا ديستريبيسيون مثلا اللي ستان ديسك شارجي مثلا باغ اكزومبل كوم سا وهاد لا ديستريبيسيون il est uniforme. Ça veut dire le même point فين ما خديت le point donc غادي نلقى la même donc la même densité de charge. Donc ما كاينش différence. Donc هنا كناخذوا ديك l'indépendance de l'espace. Donc c'est indépendant de l'espace. Donc هنا pour شي حاجه اللي uniforme ça veut dire on néglige la dépendance de l'espace. Donc مزيان تميزوا ما بين هاد لي دو. Donc parfois les énoncés donc يقدر يقول لك on va considérer un champ stationnaire ou la permanent ou la uniforme. Donc مزيان تعرفوا la signification physique ديال هادو. D'accord. Donc j'espère que le point il est bien compris ça. Donc sinon on va enchaîner sur la loi de Coulomb. Donc là la loi de Coulomb qu'est-ce qu'il nous dit? Donc quand il y a deux charges, donc on va les nommer par exemple Q1, Q2. Donc les charges, donc peu importe le signe idéal, positif, négatif, mais en tout cas donc on va par exemple prendre arbitrairement. Donc là juste pour on va dire pour un but de raisonnement. Donc on a Q1 par exemple supérieur à 0 et Q2 inférieur à 0. Mais le raisonnement est le même. Donc on a dit la charge placée sur le point là. Donc un point M, on va dire M1. On va la nommer par exemple M. Donc il fait la charge Q1. Et un autre point P fait la charge Q2. C'est le raisonnement. Donc on a bien sûr des interactions même بين هذه deux charges. وحده كتأثر على الأخرى. il faut faire très attention. Par exemple, la force appliquée par Q1 sur Q2. Bien de la notation. Donc, bien sûr, donc, je sais que vous êtes un petit peu, peut-être il y a des gens qui sont un petit peu avancés, il y a peut-être parmi d'entre vous qui les l'électrostatique, mais je vais en tout cas essayer de simplifier les choses, de rappeler les choses un petit peu. Pour bien aller donc prochainement vers les notions avancées. Mais au départ, on bien les choses telles qu'elles est. Donc telle qu'elle est, donc sans on va dire sans complexifier la chose. Donc voilà. Donc voilà. Donc pour Q1 appliqué sur Q2. Donc là, الحاجة اللي خسرتوا ليها البال. Donc j'essaie un petit peu de mélanger un petit peu arabe et français pour ne pas alourdir la science. Et puis donc Q1 appliqué sur Q2. Donc هاد la charge هادي كتأثر لك على la charge Q2. C'est-à-dire هاد la force راه غتكون appliquée في Q2. Bien sûr, c'est une force qui est اللي عندها le point ديالها يعني من Q1 ل Q2. Donc c'est ça هاد le signe هذا. C'est-à-dire Q1 كتابليكي على Q2. أما إلا قلنا la charge la force appliquée par Q2 sur Q1, eh bien غتكون هنا. كنمشيو la charge Q1 وكنكتبوا la force ديالنا. Donc F Q2 sur Q1. Donc ça, il faut faire très attention à des éléments. Donc là, ce sont des charges déjà, donc par expérience, les canaux, il y a deux charges, les deux charges, il y a le signe opposé, par exemple signe moi, donc là, il y a une relation d'attraction. Donc mais sinon, il y a la même charge, donc c'est par expérience, donc il y a la répulsion, les deux charges. Donc, ou là, moi par exemple, il y a qui compte un affort. Donc ça, les charges, c'est ça la nature. Donc, c'est naturel. Mais il y a deux charges opposées, eh bien, il y a des forces d'attraction. On dit c'est une force attractive. Dans l'autre cas, on a la force raja, eh bien, on dit c'est une force répulsive. Donc ça, c'est très important. Donc, on a les forces. Les forces, donc déjà, donc, il a besoin de représenter voilà, les forces à dos. Donc, donc le sens c'est vert parce que ce sont des charges opposées. Et donc, le sens va être donc, attractif. Donc, là, F Q1 appliqué sur Q2. C'est comme ça qu'on lit. La force appliquée par Q1 sur Q2. Donc, la force, on va essayer de l'expliquer. Donc, la loi de Coulomb, c'est eh bien, je ne sais la force appliquée par la charge Q1 placée sur le point M sur la charge Q2 placée sur le point P,
eh bien, c'est égal. Donc ça, donc il faut bien connaître cette expression. Sur Q1 fois Q2, 4 P epsilon 0. Donc fois un vecteur unitaire. Bien sûr, fois un vecteur unitaire sur UR, on va le nommer par exemple UR, sur la distance PM. Ou bien on va la nommer R. Donc sinon, on va la nommer PM, il y a la distance, mais bien les deux charges. Donc UR, comment on le définit? Donc هنا علاش قلت لكم بان le sens ديال ولا يعني le signe ديال les deux charges ماشي مهم بزاف. Donc ça va être défini مع le temps ماشي بحال la charge ou bien ماشي بحال la force ديال l'attraction gravitationnelle. Donc خص دير واحد le signe moins. Mais هنايا هذاك le signe moins كيبان avec les charges. Donc là on va essayer de mais هنا خص تردوا البال غير مع le vecteur UR. دونك هذا هو اللي خص تردوا معاه البال بزاف حيتاش بارفوا لان هاد واخا كيبانوا دي شوز لي بازيك مي نهار الا قلبتي لو فيكتور درتيهم في ان اوتر سونس ولا لا شارج نهار جيتي تريبريزونتيها عوض ما ديرها مثلا كيو 1 ابليكي سور كيو 2 مثلتيها في كيو 1 فسا سي فو il faut l'appliquer sur Q2 attractif vers Q1 mais le vecteur هنايا اللي عندك هنايا UR ولا UMP par exemple eh bien ça prend des parts من la charge lui-même la charge qui applique la force. La charge اللي كتطبق له هو يعني هي اللي كتعطي داك لو فيكتور UR. C'est un vecteur unitaire. C'est-à-dire la norme ديالو donc c'est 1. C'est un vecteur unitaire. Donc ça c'est très important. Donc نقدروا نعبروا عليه UR او لا نقدروا نعبروا عليه simplement واحد لو فيكتور تا هو unitaire UMP. UMP ça veut dire كيبدا من M وغادي ل P. وهذا الشيء غتشوفوا مثلا هنا عندنا لي شارج غادي نشوفوا لو سونس حنا مثلا رسمتها حيت عارف لو سونس ديالها مي سينو ما عرفش لو سونس كتبت هاد لا رولاسيون حرص انني نكتب يو ار بشكل صحيح لا فورس فهمتها مزيان دونك هنا كيو 1 بوزيتيف كيو 2 نيجاتيف هاد لو برودوي هذا سي نيجاتيف دونك يو ار غادي هكا غادي في هاد لو سونس دونك الا ضربتي في هاد لا شارج كي نيجاتيف اي بيان سا فا الي دون سو سونس وداكشي اللي قلنا بان دو شارج سو سون اتراكتيف دونك هاد لا سبتيليتي مزيان تفهموها دونك تفهموها دون مانيير فوالا تري كلير. دونك واش واضحه لا لوا دو كولوم دونك هنا في لا لوا دو كولوم لانتيراكسيون اونتر لي شارج ما مهمش تاخذو اون كونسيدراسيون ما يهمناش واش كيو 1 بوزيتيف نيجاتيف كيو 2 بوزيتيف نيجاتيف بو امبورت مي اللي تعقلوا عليه هو هاد ليكسبرسيون هذا دونك فريمون il faut bien le maîtriser 4p epsilon 0 epsilon 0 c'est quoi bien c'est ce qu'on appelle la permittivité du vide voilà donc ça c'est très important. Donc ça, c'est vraiment extrêmement important, bien sûr. Donc, qu'il y a des valeurs que, bien sûr, parfois qu'il faut connaître. Donc, des valeurs, bien sûr, qui sont fixées, parfois données, les énoncés des problèmes. Donc, je me suis question de la loi de Coulomb. Parce que c'est ça le départ de l'électrostatique. Maintenant, quand même, il a fait les charges ou les forces, donc c'est bien. Donc, est-ce que ça marche? Donc pour c'est normal, donc ne vous inquiétez pas, donc la science il sera enregistré. Donc voilà. Donc هنا نفوتو دابا لواحد لو بوين حتى هو متعلق بهاد لا فورس الكتروستاتيك. Eh bien c'est le champ donc que crée واحد لا شارج. Donc هنا باش تعرفوا لي تفهموا لي دي ديغيير eh bien كنحاولوا دونك غير ننطلقوا غير منها. دونك عندك هاد لا فورس هادي FQ1 appliqué sur Q2. Donc شنو كتساوي Q1 Q2 4P epsilon 0 PM, on l'a R carré. On va l'appeler R carré, donc avec la distance entre les deux charges. Voilà. Et puis, donc avec le vecteur direct UR. Donc on a, je vais la charge qui crée la force. Et bien sur Q1. Donc on a le Q2, et la charge qui applique à la force, on va le début. On a le Q2, on a Q1. 4p epsilon 0 on a bien sûr 1 sur r carré fois UR. Donc هذا هو donc بهاد la petite manipulation كنجبدو le champ électrostatique créé par la charge Q1 fois le point P. Mais ce qu'il faut garder en tête c'est que le point P ماشي ضروري fait une charge, c'est un point de l'espace واحد le point de l'espace. دابا غادي دونك نحاول نشرح اكثر هذه القضيه. دونك هي كيو 1 دونك لاحظوا هنا كيو 1 هنا كيو 1 هذيك لا شارج اللي كتابليكي واحد كتكري واحد لو شون
هذاك لو شون واش ابليكي لشي شارج او لا ما يهمناش، مي سينون اللي كنعرفوا بان هاد لا شارج ساكري واحد لو شون الكتروستاتيك 4 بي ابسيلون 0. بيان سور هنا يو ار، دونك هنا سي كيو 1 يو ار فيكتور يو ار ça prend des parts من Q1 على R au carré. Donc ça, on l'appelle le champ électrostatique créé par la charge Q1 à un point voilà, inconnu P. Donc عندك واحد la charge هنايا Q1 وعندك واحد le point P, un point de l'espace. Donc هنا كنديفينيو هاد لو شون. دونك هاد لو شون اللي كيتكريا من خلال هاد لا شارج هادي Q1 في هاد لو بوين هنا. دونك هنا بارفوا حيتاش دونك سي تري امبورطون هاد ليليمون لما كتفصل لا فورس على لا فورس الكتروستاتيك على لو شون الكتروستاتيك باش كتعرفوا تميزوا بيناتهم. دونك لاحظوا مزيان التمييز. فوالا il y a une subtilité qu'il faut bien voilà comprendre انه كتفصل ديك لا شارج اللي كتابليكي عليها لا فورس هنايا كتعزلها وكتستنتج لو شون اللي كيكري لنا ديك ديجا كيكري لنا فوالا ديك لا شارج اللي كتكري لنا لو شون. دونك جيسبر ان هذا لو بوين اوسي il est bien compris. Donc j'essaye d'aller un petit peu, voilà, naturellement, les détails un petit peu. Mais au fil du temps, donc on va essayer d'avancer plus vite parce que vous aurez toutes les notions, tout le vocabulaire aussi. Donc là, le vocabulaire, comment on appelle les éléments, les concepts physiques. Donc باش تكون عندكم واحد القراءة باش الا كنتي في ان اورال دونك ما تحتاج تعرف شنو تقول، كتعرف بان هذا فوالا on l'appelle le champ électrostatique que crée la charge Q1 في un point de l'espace P. donc كتعرفوا تمانيبيليو لي choses. Donc là, la variation ديال 1 sur R carré. Donc c'est de la décroissance en 1 sur R carré. Donc ça c'est très important aussi donc voilà, donc à observer. Donc ça c'est pour le monde ديال les charges. Donc هنا pour le monde ديال les charges. Donc هنا كتقدر d'après le principe ديال la superposition. Donc هنا كانت عندنا une seule charge ponctuelle. واحد la charge les voilà ponctuelle très ponctuelle localisée في l'espace وكتكري لنا واحد لو شون. دابا الا جينا بغينا نجينيراليزيو ما تعطيك في ان اكزرسيس بليزيور شارج واحد 3 4 شارج ولا بليزيور شارج اي بيان كتقدر تجينيراليزي دابري لو برينسيپ كوني في لا فيزيك اللي هو لو برينسيپ ديال لا سوبربوزيسيون، لو برينسيپ ديال التراكم. دونك سا اوسي هذا اونشينمون مع داكشي اللي كنديرو دابا. دونك لو برينسيپ دو لا سوبربوزيسيون. دونك لا سوبربوزيسيون Donc le principe général de la physique, mais eh bien c'est un principe donc كنقدروا voilà كنسوميو voilà les différents. مثلا عندك واحد donc باش تفهموا هذا le principe généralement. donc شنو كيقول لك le principe ديال la superposition. الا عندك مثلا واحد لي كوز، عندك واحد لي كوز مثلا كوز هي سبب، لا كوز Q1 كتكري لك واحد ليفي 1 واحد النتيجه، وواحد لا كوز 2 كتعطيك واحد ليفي 2، واحد لا كوز ان كتعطيك واحد ليفي 2 ou bien l'effet n pardon. Et bien la cause ou bien l'effet شنو كنقولوا l'effet créé par la somme ديال هاد لي كوز كاملين هو la somme ديال les effets. الا سوميتي لي كوز كتسومي حتى في les effets. est-ce que c'est clair؟ دونك هادشي اللي كنابليكيو هنايا. دونك مزيان بارفوا تكون عندكم واحد لا فيزيون. دونك هذا هو اللي غادي نحاولوا un petit peu insister عليه في هاد لي كور. c'est le sens physique, avoir le sens physique, avoir l'outil mathématique et aussi avoir les ordres de grandeur. Donc on va voilà, je vais insister là-dessus parce que parfois في les oraux là كون عندك واحد لا فالور مثلا حسبتيها دونك قلتها في الحصه السابقه اي بيان كيخص تعرف لا فالور ديالها. اسكو سي فوالا اسكو مثلا عندك كما ذكرت في ان سيونس اللي مثلا في الاندكتونس ديال كوندونساتور مثلا un farad c'est une valeur qui est très grande. Eh bien, c'est une valeur qui n'est pas utilisable. Donc, c'est bien voilà pour un condensateur. Les condensateurs, كذلك غادي نتريتيهم في هذا الكور. Les condensateurs plans, les autres condensateurs cylindriques et autre chose. Donc, on va essayer de les voir. Donc, on a تعرف بأنه voilà يعني comme ordre de grandeur, eh bien c'est une variation ديال quelques nanofarads من quelques microfarads. Donc, هادو هما les ordres de grandeur usuel اللي كيتستعملوا. دونك هنا هادشي كذلك غادي نانسيستيو عليه في الالكتروستاتيك بوتي ا بوتي. دونك هنا عندك بليزيور شارج. اي بيان شنو غدير؟ عندك باغ اكزومبل Q1 Q2 حتى ل Q1. اي بيان لو شون كريي بار هاد لي شارج كاملين هاد اون فا دير هاد لا سوم ديال لي شارج في واحد لو بوين بي. اي بيان سي لا سوم ديال لي شون كريي بار شاك شارج.
كل شارج كتكري لك واحد لو شون بيان سور او كيو يو في داك لو بوين اللي كنعتبروا اللي كتابليكا فيه واحد لو بوين بي. دونك هنا مثلا عندك ام وهنا عندك لو بوين بي، لو بوين اللي بغينا نكالكوليو فيه لو شون. باسكو كيكون عندك لو بوين اللي كتجي منو لا كرياسيون وكيكون عندك لو بوين اللي فيه كيتابليكا داك لو شون. دونك سا سي تري امبورطون. وعندك ليكسبرسيون ديال او كيو 1 كيو 1 كيو 2 كيو 3. دونك هنا بيان سور غتحول بان لو شون électrostatique créé par هاد la somme donc هادي سيغما P et bien c'est la somme donc ديال داك كيما اكسبريميناه donc Q1 ou bien QI en général. Donc c'est une sommation de U allant de 1 jusqu'à N 4P epsilon 0 et bien c'est la distance RI à la URI. donc هاد le vecteur هذا. donc كل bien sûr كل point bien كل charge كتابليكي لك واحد فوالا كتكري لك واحد لو شون. دونك هنا مثلا الا درنا هنا مثلا Q1 هنا Q2 هاد ليكزومبل مثلا. دونك هنا Q1 غتكري لك واحد لو شون بحال هكا E1. هاد Q2 غتكري لك ان اوتر شون E2. فوالا وكدير لا سوبربوزيسيون مي اتونسيون فيكتوريال راه كتسومي فيكتوريالمون. دونك كتسومي كدير لا سوماسيون ديال لي فيكتور هنا. دونك هنا il faut faire très attention لهاد لي بوين. دونك جوسك لا لي زامي اسكو سي بيان باسكو هنا شنو درنا بدينا بان شارج ياك متبعين معايا. بدينا بان شارج فتنا بليزيور شارج. دابا غادي نفوتو لواحد لا ديستريبيسيون دو شارج اللي هي ان ديستريبيسيون كونتينيو. دونك مي جوسك لا اسكو سي كلير واش ما كاينش شي امبيغويتي في شي نوسيون. Je vais juste vérifier est-ce que ça marche toujours. Donc est-ce que vous avez essayé un petit peu de suivre. Donc en tout cas donc la séance sera enregistrée pour les gens qui rencontrent un problème de connexion. Voilà. Donc je vais enregistrer la séance et la partager inchallah. Oui, bien sûr, au carré. Oui, oui, vous avez raison. Bien sûr, au carré. Oui, au carré. Oui, oui. Bien vu, oui, bien vu. Au carré, bien sûr. Donc, c'est une variation sur donc 1 sur R au carré. Donc, ça, c'est très important, oui. Donc, on a les autres points. Donc, on a la généralisation, bien sûr. Donc, là, je vais un petit peu remettre le partage. La généralisation, on a une distribution de charge. Donc ça aussi c'est très important. مثلا وبيان سور هنا كنهضروا على 3 types de distribution اللي كذلك مزيان انكم تفهموهم. donc بلي 3 donc une distribution de charge اللي هي فوليميك بحال كيكون عندك واحد لو فوليوم. دونك هنا كنظن انكم كتميزوا ما بين ان سفير و ان بول. دونك ان بول بحال عندك واحد الكره عامره و سفير هي غير ديك لا سيرفاس اللي برا بحال واحد الكره اللي منفوخه مثلا. دونك هذه كتسميو ان سفير. مي ان بول كتكون شارجي كتكون بحال ان انتيريور عامره. دونك كنظن انه فوالا عندك ان ديستريبيسيون فوليميك بي عندك ان ديستريبيسيون سيرفاسيك. دونك هنا غادي نديفيني واحد لي فيكتور واحد لي زيليمون ديال دونك دو دونسيتي. بيان il faut aussi insister là-dessus. Et puis finalement une distribution de charge bien sûr. Distribution de charge linéique على شكل un fil. Donc نبداو بلا distribution. On va commencer par exemple la distribution linéique. نبداو بلينيك. C'est-à-dire كيكون عندك واحد لو فيل و normalement la distribution linéique ça n'existe pas. donc ضروري كيكونوا لي زيبيسور مي كنديروا اي موديليزاسيون سكون ابيل اي موديليزاسيون وغادي نشوفوا كيفاش ديروا الباساج ما بين لينيك سيرفاسيك فوليميك. شنو هي تيب دو موديليزاسيون qu'il faut faire باسكو il y a واحد لو باساج. شنو هي ليغاليتي اللي خصك تكتبوا باش تحصلوا على لو باساج باسكو في لي زيكزارس كيكون عندكم هذا لو باساج هذا ما بين باغ اكزومبل كتموديليزي واحد لا ديستريبيسيون سيرفاسيك كتفوت لينيك او لا كتكون فوليميك كدير واحد لا موديليزاسيون وكتفوت للسيرفاسيك. دونك هذا سي تري امبورطون. Donc là, je préfère de commencer par le volumique pour simplifier, pour un petit peu aller et diminuer, on va dire les dimensions. Donc là, une distribution, on va dire, qui est volumique. Eh bien, donc ça c'est extrêmement, voilà, on peut le voir comme ça.
دونك هاد لا ديستريبيسيون فوليميك دو شارج باغ اكزومبل عندك مثلا عندك واحد لو كوب كيكون شارجي فيه واحد لا شارج دونك عامر شارجي مثلا نعتبروها يونيفورم دونك فيه بليزيور شارج وهاد لي شارج الا شفناهم ماكروسكوبيكمون اي بيان كنقدروا نعتبروهم بانهم سي شارج كونتيني كتكون واحد لا كونتينيتي هنا كيفاش كنغيزونيو دونك هنا ديجا كيسكون ديفيني دونك كنديفينيو une notion donc peut-être donc vous avez entendu parler et bien si l'euro est égal donc هنا bien sûr il faut bien comprendre le sens physique d de q sur d de v c'est la densité ce qu'on appelle la densité volumique de charge on va expliquer le sens physique la densité volumique de charge donc la densité bien sûr on l'a définie dans un point M كتساوي لك دي كيو سور دي في سيتادير شنو كدير كدير واحد لا موديليزاسيون سيتادير كتاخذ واحد لو بتي كوب ان بتي كوب بيان سور دونك كدير ليه ان بتيت موديليزاسيون كوم سا فوالا هاد لو بتي كوب سي فيه واحد لا شارج دي كيو دونك انا داكشي هضرت لكم على الكالكول انفينيتيزيمال حيتاش كتفوت من واحد الحاجه اللي كبيره كتحاول تغيزوني على كالكو شوز كي انفينيتيزيمال اللي صغير بزاف دونك حاجه اللي صغيره بزاف كتبقى تغيزوني كتجبد لا غولاسيون في دي كيو و ابري كتانتيغري دونك لا شارج توتال غتساوي لك لانتيغراسيون كتانتيغري سوا دوبلومون سوا تريبلومون سوا كتانتيغري دون مانيير سامبل دونك هادشي هذا هو ديال لا فيلوزوفي ديال هاد لي ديستريبيسيون سيتادير شنو كيوقع كتولي كترجع من هاد لا ديستريبيسيون كونتيني كترجع لا ديستريبيسيون بونكتويل من حيث انه هاد دي كيو هادي حيتاش صغيره انفينيتيزيمال كتعتبرها بحال ان شارج بونكتويل Donc ça vraiment c'est très important. Ça vraiment voilà, il faut comprendre ça. استفهموا هذه القضية. Donc هذه يعقلوا عليها مزيان c'est la densité volumique de charge. شنو هي هاد لا densité c'est-à-dire الا خديتي واحد لو كوب كتشوف دونك ديجا هاد لو كوب هذا عنده ان فوليوم كتشوف شحال فيه ديال لي شارج فيه دي كوب وكتقسم على الفوليوم c'est-à-dire la densité volumique de charge كتحسب لك شحال كاين ديال لي شارج في واحد لو فوليوم معين دونك هادي لا ديفينيسيون ديالها هادي لا ديفينيسيون ديالها وبيان سور من هاد لا غولاسيون دونك كتقدر تكتب بيان سور بان دي كيو كتساوي رو ام فوا دي في وهادي في لي زيكزارسيس بيان سور اللي غادي نشوفو دونك كتانتيغريها كدير ان انتيغراسيون باش كتحصل على لا شارج توتال كيو توتال on va dire Q total هي l'intégration ومثلا هنايا puisque راه كتانتيغري على الفوليوم c'est-à-dire 3 dimensions et bien donc la charge totale ديال هاد الكوب كامل et bien qu'est-ce que c'est l'intégrale triple ديال دي كيو هذيك لا شارج صغيره دابا l'intégration هو لو سونس ديالو c'est la sommation كيكون عندك دي انغريديون اللي صغارين بزاف راه كتانتيغري c'est-à-dire راه كتجمع راه كدير لا سوماسيون ديال ديك لي بوتيت شوز لي انفينيتيزيمال كتحاول تجمعها و لا سوماسيون ديسكريت هي ديك السيغما دونك هنا مزيان تفهموا لي شوز ريلاسيون ماتيماتيك فيزيك دونك ça c'est bien je pense que c'est clair donc هنا bien sûr كتانتيغري على لا ديستريبيسيون على ديك لا ديستريبيسيون on va la nommer d c'est-à-dire distribution واحد التوزيع هي ديال لي شارج دونك هنا pour la distribution volumique de charge est-ce que c'est clair pour cette distribution donc déjà les Cambriens insistaient sur le sens physique des choses et puis de la même manière غادي نفوتوا la distribution mais après غادي نرجعوا le champ électrostatique في les trois cas mais vraiment le départ bien sûr c'est la méthode directe mais c'est ça le départ de l'électrostatique من هاد les définitions loi de Coulomb généralisation continue et généralisation en termes de superposition la surface c'est que donc il y a un élément chargé en surface donc هو كذلك كنديفينيو ليه ce qu'on appelle une densité surfacique هاد المره دونك حاولوا تعقلوا على هاد لي تيرم دونك densité surfacique هاد المره ماشي فوليميك surfacique de charge دونك تقدروا تعقلوا عليها غابيدمون اي بيان سي سيغما شنو كتساوي بنفس الطريقه هادي شنو قلنا العدد ديال واحد الكونتيتي ديال لي شارج واحد لا فارياسيون ديال لي شارج لي صغيره على كونتوني فواحد لو فوليوم هنا نفس الشيء دو لا ميم مانيير دونك كتكون عندك واحد لا سيرفاس لي صغيره دونك هادشي راه مشهور في المات مشهور في الفيزيك كدير هاد الريزونمون انفينيتيزيمال كتاخذ واحد لا سيرفاس لي صغيره بزاف c'est-à-dire فيها دي كيو و دونك عندك واحد لا سيرفاس نسميوها دي اس دونك هذه لا سيرفاس ديالها دي اس وفيها دي كيو ديال لي شارج
c'est-à-dire كتديفيزي دي كيو على دي اس simplement. Donc هذه هي sigma. Sigma bien sûr définit un point m, un point اللي infinitésimal اللي حتى هو صغير. Voilà, c'est-à-dire autour duquel on définit la charge اللي هي infinitésimale. Donc ça c'est vraiment important. Ou de la même manière, donc pardonnez-moi, كتقدر définir بان دي كيو كتجيب هذه هاد دي اس كتطلع الفوق كتساوي لك سيغما ام فوا دي اس. وشنو هي كي انتيغيور مثلا كونتوني في هاد سميتو كامله اي بيان كتانتيغري لا شارج توتال اي بيان سي كوا اي بيان سي لانتيغرال هاد المره دوبل سيغما ام دي اس. مي هنا حداو راسكم هنا علاش انا كتبت بالعاني كتبت سيغما ام وكتبت كتبت غو ام وغادي نكتب كذلك لامدا ام. ça veut dire que هاد لي زيليمون هاد لي فونكسيون هادو ديبوند بليسباس. ماشي دائما تقدر تخرجهم من سميتو الا كانت هنا علاش شرحت لكم قلت لا ديستريبيسيون يونيفورم. ان ديستريبيسيون يونيفورم دونك هي اللي كتكون فيها مثلا الا كانت ان ديستريبيسيون فوليوميك يونيفورم c'est-à-dire rho m est égal à 0 est égal à une constante. دونك غتكون كونستونت وإلا كانت كونستونت كتقدر تخرجها من الانتيغرال. دونك هذه حاجه مزيانه. دونك هذه ردوا ليها البال شوفوا واش ديستريبيسيون يونيفورم او لا باش كتقدروا ديروا دي سامبليفيكاسيون ابري. دونك ça c'est bien. Donc je pense que بالنسبه déjà distribution volumique distribution surfacique c'est bien. On va passer linéique. déjà la modélisation اللي كدار كتكون عندك واحد ديستريبيسيون فوليميك وإلا قدرتي واحد مثلا لا ديمونسيون اللي مثلا نسميوها او تنيجليجيها قدام لي زوطخ ديمونسيون تنيجليجيها قدام لا لارجور ولا اوتور اي بيان كتقدر هذيك مثلا واحد الكوب اللي صغير واللي عنده السمك ديالو صغير بزاف دونك هنا كتقدر تشوفها كديستريبيسيون سيرفاسيك كتنيجليجي داك الاو قدام لي زوطخ. وغادي نشوفوا دابا جو في essayer de me rappeler de ça faire la modélisation. Comment faire la modélisation entre les distributions. Ça c'est un point اللي ممكن تغلطوا فيه rapidement الا ما رديتوش البال. Voilà, la modélisation, donc on va y revenir inchallah غادي نرجعوا ليه. اي بيان هنايا شنو كناخذوا كذلك عندك واحد لا ليني une distribution linéique. هاد لا distribution de charge linéique c'est عندك واحد لو فيل شارجي فيه ان شارج فيه دي شارج هنايا سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف دونك فيه يعني كومان فيه ان شارج. شنو كدير دو لا ميم يعني دابري سولون لو برانسيب ديال الكالكول انفينيتيزيمال كتاخذ واحد لو بتي مورسو صغير بزاف غتسميه دونك هذا غتسميه دي دي ال. دونك غنسميو دي دي ال. وهاد دي دي ال بيان سور مادام هادي راه فيها هادي كامله دونك هاد لا ديستريبيسيون دي فيها دونك الي شارجي دونك فوالا يعني كامل شارجي فوالا يعني نقولوا سور توت لا لونغور ديالها ف y compris هاد لو بتي مورسون c'est-à-dire حتى هو ما فيش لا شارج كامله كيو ولا كيو بحال هكا مي فيه دي كيو واحد لا فالور اللي صغيره. دونك هاد لا فالور دي كيو il est contenu ou la répartie sur d de L. Donc هنا كنقدروا نديفينيو ce qu'on appelle donc la densité donc هاد المره linéique la densité linéique de charge. Densité linéique de charge. Donc c'est-à-dire lambda كنسميو lambda m est égal à dq sur dl. Donc voilà. Donc rapidement j'ai essayé un petit peu de vous parler des trois distributions les plus connues. Donc on raisonner على هاد الا فهمتوا هاد les trois voilà distributions donc inchallah donc c'est très bien pour la suite parce que on part par là نهار كان ابليكيو غوس راه كندوزو من هاد بارفو كتكالكولي لا شارج انتيريور دونك خصك تكون عارف هاد سميتو هاد لي زيليمون هادو باش ابري كتانتيغري وكتحصل على لا شارج ديالك توتال. دونك ça c'est très important à connaître. واش ما عندكمش une question là-dessus ou bien sûr toujours d de q donc كتساوي lambda m fois d de l وباش تحصل على q كامله كتانتيغري هاد المره سامبل محتاج عندك ان سول ديمونسيون اللي هي ال دونك كتانتيغري رابيدمون فوالا d de l. Donc c'est l'intégration. Donc est-ce que c'est clair pour had les éléments? Donc je ne sais pas est-ce que vous avez des questions sur les distributions?
Donc si vous avez des questions, bien sûr, n'hésitez pas. Oui, tout est clair. Donc d'accord, c'est normal. D'accord. Donc n'hésitez pas à poser des questions parce que هاد les distributions مزيان ضبطهم بثلاثه. ضبطهم بهاد لو سونس فيزيك ديالهم. سي ماشي ضروري تكون حافظ هاد لي غولاسيون ولا فقط كتفكر لي غولاسيون. دونك عندك واحد ديستريبيسيون جلوبال كدير لها واحد اللي كتاخذ واحد لو مورسو منها انفينيتيزيمال. دونك كتكونسيديري بان فيها واحد ديت كيو وكتشوف واش فوليوم واش سيرفاس واش ليني. دونك ان مورسو ديت ال définir la densité volumique de charge, la densité surfacique de charge, la densité linéaire de charge rapidement comme le rapport de la charge élémentaire à la la surface ou le volume l'élément linéaire d'EL. Donc rapidement ou la charge de la charge totale de l'élément kamel qui est intégré. Donc c'est normalement le principe de calcul infinitésimal. Donc كتبدا من شي حاجه اللي لوكال صغيره وكتطلع لو جلوبال. دونك هذه سي تري كوني فريمون سي تري ابليكابل في لا فيزيك اون اونتي. دونك سا سي بيان. دونك هنا عقلتوا ديجا. دونك هذا لو بوين مزيان باش ما نساش. دونك سي فريمون اكستريمون امبورطون لا موديليزاسيون. دابا لما كتكون عندي بغيت نفوت مثلا بارفو في دي زيكزارسي طيح لكم هاد لا كيسيون ولا في ان اورال بغيت ندير اون موديليزاسيون لواحد لا ديستريبيسيون فوليميك بغيت نفوت لا سيرفاسيك. شنو هي كيفاش اصلا غادي نديفينيها فيزيكمون وشنو هي لي غولاسيون اللي خصني نكتب لي غولاسيون بدون ما نغلط. حيتاش مثلا راه ما عندهمش هاد لي ديستريبيسيون ما عندهمش لي ميم زونيتي. دونك فيت اتونسيون ايسي او زونيتي. دونك سي با لا ميم زونيتي باسكو هنا كتقسم على دي ال سيتادير اللي هي لا ديمونسيون ديالها سي دونك سي لو متر. هنايا كتقسم على ان سيرفاس سيتادير متر او كاري. وهنا كتقسم على ان فوليوم. دونك كتقسم على bien sûr un volume, c'est-à-dire mètre cube. Ou la charge, donc c'est en coulomb. Voilà. Donc, c'est-à-dire maintenant l'unité de la densité volumique de charge, eh bien c'est le coulomb sur le mètre cube. Pour la densité surfacique de charge, eh bien c'est le coulomb divisé sur le mètre carré. Et puis pour la distribution linéaire, eh bien c'est le coulomb divisé par le mètre. Donc هادشي ماشي équivalent. Donc ما يمكنش مثلا تجي وتكتب بحال هكا تكتب مثلا راه لاندا donc voilà donc نقولوا on va dire la densité de charge linéaire équivalente مثلا l'rho مثلا équivalente voilà ce qu'on a appelé sigma. Donc on peut pas écrire ça. Donc ماشي منا كندوزو باش كنديفينيو لا غولاسيون دو موديليزاسيون. Eh bien on va raisonner autrement. Donc يكون عندك مثلا واحد لو فوليوم مثلا on va le définir comme ça. وهنا عندك واحد la petite dimension. Une petite dimension bien sûr comme ça. Donc هنا bien sûr عندك une petite dimension comme ça. Voilà. Donc يكون عندك واحد بحال هكا. C'est une distribution volumique. C'est un volume. C'est un, on va dire, parallélépipède. Voilà. C'est un parallélépipède. بحال متوازي المستطيلات إلا بغينا. دونك هنا كيكون عندك A. هنا مثلا عندك A. هنا عندك من voilà. Sur ça, vous avez A. هنا عندك B. وهنا عندك une variable E. هاد E الا شتيها بارابور باش دير لا موديليزاسيون تفوت للسيرفاسيك تقول بانه فوالا سيتي كيفالونت لواحد لا ديستريبيسيون سيرفاسيك بحال هكا اللي هنا عندك فوالا هنا قلنا ا وهنا بي. بيان سور خص تكون ا او هاد ليبيسور تري سيبيريور لا او كذلك تري سيبيريور لبي. ستادير كتنيجليجي هاد لا ديمونسيون ديال هاد لا ديستريبيسيون كتنيجليجيها قدام لي زوتر ديستريبيسيون. وهنا عقلوا عليها مزيان باش كديروا الغولاسيون. دابا هنا شنو في هاد لا ديستريبيسيون فوليميك شنو كنكتبوا. دونك لا دونسيتي دو شارج فوليميك ايت ايغال ا ديت كيو سور ديت في. فوالا هنا غتاخذ واحد ليليمون بيان سور وهنا كذلك غتاخذ ان ليليمون. هنا شنو غادي نقدروا نكتبوا هنا بيان سور. دونك غادي نريزوني اون تيرم دو سيغما ديت كيو سور ديت اس. دونك هنا اللي بغينا نقولوا واحد الفاكتور اللي كيشكم على الا بغينا نسميو بحال هكا كيشكم على لي دو ديستريبيسيون. اي بيان سي لا شارج اللي كاينه في هاد ليليمون قبل الموديليزاسيون ومن بعد الموديليزاسيون هي لا ميم. دونك هنا كدير ايغاليتي دو شارج اونتر هاد لي دو ريلاسيون باش كتحصل على ليكسبرسيون ديالك. دونك فوالا دونك سي سا. دونك هنا الا بغينا نديفينيو
on essayer de définir هاد le DV. DV اللي بغينا نكتبوه. هنا دونك عندنا هادي عندنا A B E. Donc on a le volume bien sûr A fois B fois E. Donc ça c'est bien. Ou bien sûr AB c'est quoi? AB c'est DS. هاد DS اللي خديناها وجبناها هنايا et bien هي هاد AB. Donc غنكتبوها DS fois E. D'accord? Donc c'est bien. Donc نحاولوا نديرو égalité de charge. D de Q هادي اللي كاينه هنايا est égal لهاد D de Q هادي. On va exprimer les deux on va dire les deux relations. Donc la relation المشتركه بيناتهم ولا الحاجه اللي كتجمعهم ديجا هادي دونك كنقدروا دي دو كيو شنو كنكتبوها سيغما ام فوا دي دي اس وهادي دونك دي دو كيو pour l'écrire d de q est égal à rho fois dv. Donc هنا غنديروا l'égalité entre هاد لي دو. دونك شنو عطاتينا بانه rho fois dv est égal à sigma fois d ds. هنا غادي نعوضوا dv حسبناها دونك عندك rho دونك rho كتبقى لك هنايا dv غتعوضها كتساوي ds فوا e كتساوي سيغما فوا دي اس. دونك هاد دي اس غتقدر فوالا تضرب عليها. دونك شنو غتحصل بانه غو est égal à sigma sur e. لاحظوا لا غولاسيون اللي توصلنا ليها. وهنا الا بغيتو ديروا اناليز بلي ديمونسيون مزيان تفيريفيو لي ديمونسيون ديالكم. شنو قلنا هادي كولوم على المترو كوب. وهنايا هادي باش هادي الكولوم على المتر كاري وكتزيد تقسم على واحد الاو على واحد ليبيسور هي متر اخرى كتقسم على متر اخرى دونك سي كولوم سور متر كوب. دونك هادي هي لا غولاسيون اللي غتحصلوا عليها. دونك بارفوا كتكونوا اكزيجي باش ديروا هاد لا موديليزاسيون دونك خص تفوتوا من ليغاليتي دو شارج اونتر لي دو موديليزاسيون. دونك فوالا كديروا فوالا une égalité de charge entre les deux modélisations. C'est ça la façon donc avec laquelle il faut faire pour bien voilà. Donc on a la même chose بالنسبه لللينيك. دونك هنا بالنسبه لللينيك وبالنسبه ل فوالا دونك كاين une autre modélisation اللي كتقدر تفوت bien sûr من يعني bien sûr من on va dire on va essayer de faire un petit peu. Donc on a par exemple كتكون une distribution comme ça. Bien sûr هاد لا لين bien sûr c'est volumique. راه فوليميك واحد لا لين بحال واحد تويو بحال ان تيو ان تويو on va dire واحد تيو بحال هكا عادي. Donc bien sûr chargé rho volumique c'est-à-dire rho surfacique c'est-à-dire sigma و الا كانت لينيك سي لامدا. دونك هنا بغيتي دير ليها ان موديليزاسيون تحولها بحال ان ليني بحال هكا. دونك هنا على كتريزوني على شكل donc on va dire rho est égal d de q sur d de v. وهنا كتريزوني على شكل lambda est égal d de q sur d de l. دونك حاولوا تميتريزيو هاد سميتو باش رابيدمون اون فوا كتشوف لا ديستريبيسيون كتقدر تكتب هاد لي غولاسيون. حاول ما يتوضروكش. دونك حاول هاد لي غولاسيون تحاول ديستانغيهم. دونك مي كتبقى لا شارج كما قلنا في فلاستيوس هي انه لا شارج هي اللي كتشكم على لي كتجبد لك لي دو تيرم. يعني لو تيرم نقولوا المشترك ما بيناتهم هو اللي كيجبد لك. يعني ما كتنطلقش من ليغاليتي ديال كدير غو ايتيغال لامدا ولا غو ايتيغال لا كدير دي كيو في لا بروميير ديستريبيسيون افون موديليزاسيون est égal d de q2. هذه avant modélisation هذه après modélisation. هذا هو هذه la relation اللي qui va on va dire qui va résoudre le problème. Donc هنا نحاولوا نزيدوا quelques éléments هنا quelques spécifications. Et bien هنا عندك par exemple واحد le rayon. déjà عندك هنا واحد la longueur مثلا L. ياك هاد la ligne مثلا la longueur ديالها L. وعندك هنا واحد le rayon نسميه petit r. باش تفوت من هاد سميتو اللي واحد تويو عندك ان تويو سي فوليميك شارجي اون فوليوم ماشي خاوي من الداخل عامر فوالا وتفوت ليني واحد الخيط بحال هكا. سيتادير كو هاد ار هادي خص تكون فوالا تري بوتي دوفون ال. دونك هاد لي تيب دو موديليزاسيون كيداروا انه مثلا كتكون عندك واحد التويو اللي كبير بزاف devant R صغير دونك كتقدر تنيغليجي devant لا لونغور ديالو اللي كبيره بزاف. دونك ماكروسكوبيكمون كتقدر تنيغليجي هاد لو R وكتقدر تردها كوم ان ليني وكتموديزا بحال هكا. هنا عندك لاندا بيان سور دونسيتي دو شارج دونسيتي لينيك وعندك هنا ان اليمون دي ال. وهنا نحاولوا نكتبوا لي غولاسيون ديالنا نحاولوا نكتبوا في افون موديليزاسيون. دونك افون موديليزاسيون شنو عندنا دونك عندنا نحاولوا نترجموا ديك لا غولاسيون دي كيو كتساوي رو فوا دي في. هاد دي في نحاولوا نحسبوها
Donc dv normalement c'est quoi? Eh bien c'est un cylindre. Donc هنا بحال عندك un cylindre. Eh bien شنو كتساوي؟ بحال واحد السيلندر عامر كوم سا. دونك كتحسب هاد لا سيرفاس وكتضربها كتانتيغري على السيلندر كامل باش كتعطيك لا سيرفاس ديالو من هنا حتى لهنا. دونك هنا السيرفاس ديال واحد لو ديسك بي ار كاري هادي سيرفاس. ولا لا لونغور ديالو هنا في هاد لو كا ال. دونك هنا بي ار كاري فوا ال. دونك هذا دي في l'élément de volume. Donc ça c'est, je crois c'est clair. Donc là on va essayer de faire l'égalité. On va essayer de faire l'égalité entre les deux charges. Donc هنايا غتقدر تكتب la charge ديالك dq est égale à lambda fois dl. Pour faire la relation, eh bien dq est égal dq في les deux cas. Eh bien هنا عندك هنا ρ dv غنعوضوها pr carré fois l est égal à quoi? Eh bien est égal à lambda fois dl. Donc ça c'est très important. Donc là, peut-être ce qu'on a oublié de faire, eh bien c'est que là aussi ما خديناش donc le tuyau كامل. خدينا juste une petite partie منه قسمناها. دونك ما غاديش تكون لا لونغور ديالها هادي ال لا لونغور ديالو كامل، مي هنايا لا لونغور ديال هاد لا بتيت بارتي دي ال. دونك هنا il faut faire très attention. راك خديتي une seule partie. دونك لا بارتي كامله راه ال و لا بتيت بارتي سي دي ال. بحال كديفيرونسي. On va voir la question ديال ديفيرونسيي les éléments. Donc qu'est-ce que ça donne? Eh bien هنا كذلك عندك دي ال ماشي ال حيتاش فوالا. دونك هنا ان élément خديتي ان بتيت élément اللي هو ان élément صغير بزاف. دونك هنا بيان سور كتقدر تسامبليفي دي ال مع دي ال فوالا، وكتقدر تحصل على لاندا جديده ديالك. فوالا lambda ça va être ou bien rho ou bien on peut l'écrire comme on veut. Donc on a P R carré fois rho. هنا نحاولوا نفيريفيو لي ديمونسيون. est-ce qu'on n'a pas commis une erreur في شي بلاصه. دونك هنا شنو هادي ديمونسيون ديال كولومب بار متر. هادي متر كاري وهادي كولومب بار متر كوب. دونك هنا غتسامبليفي المتر كاري مع المتر كاري يبقى كولومب سور متر. دونك سي بيان. دونك هنا كنعرفوا بان الموديليزاسيون اللي درنا راه ça passe bien. Donc là vous voyez bien que ce sont des petites choses mais ce sont très subtiles اللي الواحد خصو يرد ليهم البال. parfois ممكن ان اكزرسيس ولا ان بروبليم يتحط لك على هاد لا كيسيون ديال لا موديليزاسيون ديال من الفوليميك دوز سيرفاسيك او لا من السيرفاسيك دوز لينيك، وإلا نيجليجيتي هاد لي زيليمون هاد لي بتي باساج صغارين بزاف ولكن كيديروا لا ديفيرونس وربما يكون هو لو ديبار ديال لو بروبليم. دونك هنا c'est pourquoi j'y insiste. Donc c'est pour ça que j'insiste sur ça. Donc il faut donc j'espère ان هاد la modélisation باينه حتى هي. Est-ce que c'est clair? Donc pour tout le monde. Donc c'est clair pour ah d'accord. Donc essayez de un petit peu voilà. Donc c'est très bien c'est normal. Donc حاولوا تتبعوا معايا باش الا كانت شي رومارك شي كيسيون ولا une petite erreur vous allez la détecter rapidement. ولا الا كانت شي كيسيون كذلك pertinente donc مرحبا اي كيسيون مرحبا كما كانت باش كان فوالا on va développer plus. دونك هنا هذا سي بيان. دونك حنا باش نحاولوا نرجعوا على شنو درنا. دونك درنا هاد القضيه ديال لا موديليزاسيون. دونك حاولت نديطاي فيها شي شويه مي راه مهمه الواحد مزيان يكون شايفها او موان اون فوا في لافي باش اصلا باش كتفهموا. درنا هاد بحال هذا سي ان اكزرسيس. هاد القضيه ديال لا موديليزاسيون بحال واحد ليكزرسيس باش تفهموا مزيان هاد لي ديستريبيسيون دونسيتي فوليميك دونسيتي سيرفاسيك دونسيتي لينيك. هذا بحال واحد ليكزرسيس اون بتيت ابليكاسيون غير باش تفهموا لا جيستيون ديال هاد سميتو. كاين اللي غادي يقدر يكون ساهم سوب كاين اللي ما يكونش فهموا مزيان في الاول. Après, donc avant, je faisais la distribution volumique, la distribution surfacique et la distribution linéaire. Et puis, donc, le principe de superposition. Je faisais la loi de Coulomb. On a essayé un petit peu de comprendre. Donc, c'est ça. Donc, هادو les éléments اللي حاولنا نشوفوا لحد الآن. دابا هنا vous vous rappelez على واحد l'élément اللي ذكرته لما كنقول لكم كتاخذوا دي كيو tellement il est très petite هاد لا شارج هادي كنقدروا نعتبروها بونكتويل. C'est-à-dire il اعتبرناها بونكتويل كنرجعوا لا لوا. rappelez-vous que la loi de Coulomb ça s'applique pour une charge ponctuelle ماشي في les autres distributions. attention. Donc هنا عندكم
En fait, عندكم 4 types de distribution. Le premier type, c'est la distribution ponctuelle. Donc là, c'est le premier type. Et puis, le volumique, surfacique, clinique. Donc, 3 types. Ponctuel, هنا اللي عندك la loi de Coulomb. Mais à travers le calcul infinitésimal, وهاد ديت كيو اللي كتولي صغيره كنقدروا نعتبرها بونكتيال. Donc la loi كان ابليكي ولا loi de Coulomb. Comme ça. Donc رانا دابا شنو اللي الهدف ديالنا اصلا؟ هو اننا نحسبوا لو شون الكتروستاتيك. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. دونك هذا لو شون calculer ce champ là. Donc هذه on est toujours dans le cadre de la méthode directe. Eh bien باش نحسبوا غادي نابليكيو لا لوا د كولون على هاد ديت كيو هادي. سيتادير شنو كان عندنا لا لوا د كولون؟ لا loi de Coulomb, eh bien, le champ électrostatique, rappelez-vous bien, le champ électrostatique créé par une charge Q dans un point quelconque P, eh bien, c'est égal à 1 sur 4P epsilon 0 fois 1 sur R carré, attention, UR. Eh bien, UR, qui est من Q ou qui est vers l'extérieur, qui est vers le point. On a maintenant P, on a M, eh bien, UR qui est هنا بحال هكا. غادي فين كيتابليكا. دونك هذا هو اللي كنعرفوا حنا لا لوا د كولومب بوغ اون شارج بونكتيال كيو. هنا نوبليي با كيو، اتونسيون لا شارج. دونك هنا كيو، دونك هنا عند كيو سامبلومون قلنا بانه حتى هاد ديت كيو نقدروا نعتبروها بونكتيال. دونك شنو غادي تجي دير رابيدمون؟ ولي غولاسيون علاش قلت لك ان فيلوزوفيه؟ حيتاش هاد لي غولاسيون غادي يهبطوا غير نيت. غتولي غولاسيون مورا غولاسيون وحتى حاجه ما حافظها، وانما فقط من لي برانسيپ لا لوا د كولومب كتولي تستنتج كاع لي غولاسيون اللي غادي اللي ربما تكون شفتي في لي زانتيغرال وهذا. مي هنا خصك دير جوج حوايج. هنا غادي دير عندك ان شارج لا شارج ولا لي شون الكتروستاتيك كريي باغ ان شارج ديت كيو. دونك غادي ما غاديش تهضر على لو شون الكتروستاتيك او، غتهضر على ديت او. حتى هو غادي يولي صغير، حتى هو غادي يولي شي حاجه انفينيتيزيمال. دونك هنا غادي يحتاج تبدل فقط هاد كيو تزيد لها دي تولي ديت كيو، وهنا او كيو غتزيد لها دي او كيو، ولا انا باغ اكزومبل دير ديت كيو فوالا ديت او صافي. اي سا طومب بيان. دونك هذه هي لا لوا د كولومب. كنعتبروا هاد لو ريزونمون هاد لا فيلوزوفي ديغيير. دونك هنا شنو كتكتب ان ديت او créé par une charge infinitésimale dite Q, eh bien, c'est 1 sur 4P epsilon 0, 1 sur R carré. Bien sûr, là, n'oubliez pas dite Q, on peut la mettre ici, on peut la mettre ici. Donc, on a dite Q, toujours, UR. Voilà. وهنا لاحظتوا بان ديت كيو فايت لينا حسبناها، وحسبناها في عده يعني في 3 ديستريبيسيون. دونك هنا نفس هاد ليكسبرسيون غتخرج منها 3 اكسبرسيون وغابيدمون بدون ما تكون حافظ حتى حاجه. دونك ديت او شنو غتساوي؟ ديت او بور ان ديستريبيسيون فوليميك. دونك ديت كيو عاقلين عليها شنو هي ديت كيو؟ ديت كيو دونك عقلوا غير على شي حاجه، عقلوا مثلا غير على مثلا نقولوا لي دونسيتي كيساويو او لا ديت كيو كتساوي. سينو الا بغيتي تجبد ديت كيو دائما كتساوي لا دونسيتي فوا داك ليليمون، واش ليليمون دو فوليوم ولا دو سيرفاس ولا لينيك. دونك ديت كيو بالنسبه للفوليميك كتساوي غو فوا دي في. ديت كيو بالنسبه للشارج شي حاجه سيرفاسيك اي بيان سي سيغما فوا ديت اس سيرفاس. الديت كيو بالنسبه لشي حاجه لينيك كتساوي لاندا فوا ديت ال. هادو دابا عندك 3، دونك غتجبد 3 اكسبرسيون. بالنسبه للفوليميك هادي غتعوضها بهادي، بالنسبه للسيرفاسيك غتعوض بهادي، وبالنسبه للينيك غتعوض بهادي. وما غتعوض غادي نديروها فقط في لي زوتر كا باينين، يعني غادي ديروا نفس دو ميم شوز. دونك انا غادي نديرو في ديستريبيسيون فوليميك. دونك غتعوض ديت كيو شنو كتساوي دونك رو فوا دي في sur 4P epsilon 0 1 sur R carré UR. هنا دابا عندك ديت او. لاحظتوا قبيلت بانه كانت عندنا ديت كيو وقدرنا نجبدو كيو الكبيره هي الانتيغرال. سا ديبون واش الانتيغرال تريبل او لا الانتيغرال دوبل او لا الانتيغرال سامبل، على حسب العدد ديال لي ديمونسيون اللي عندك. واش شي حاجه اللي فيها الفوليوم راه 3 ديال لي ديمونسيون، دونك 3 ديال لي انتيغرال، دونك انتيغرال تريبل او لا 2 ديمونسيون. دونك هنا 2 ديمونسيون، هنا 3 ديمونسيون، هنا une seule dimension ديال ليسباس. Donc vous voyez bien. Donc ça c'est très important. Eh bien فقط donc شنو غيساوي de la même manière. Eh bien هنا مادام راك فوليوميك donc rho, eh bien intégrer 3 fois sur la distribution.
c'est-à-dire le point M qui parcourit la distribution. Rho dv, rho bien sûr dépend du point M. Donc là, ça va sans dire. Parfois, on peut négliger, ما كنذكروش, mais خصك تردوا البال بأنه راه voilà, ça dépend du point M. dv 4p epsilon 0 1 sur r carré UR. Voilà. De la même façon, là je قلت لك une philosophie. كتفهم les principes والاخرين كلشي كتجبدوهم. دونك هنا بالنسبه للسيرفاسي كتقدروا تجبدوها نفس الشيء. كتعوض هذه تعوضها بهذه وكتانتيغري surfacique le champ créé par une distribution de charge continue surfacique. Le champ électrostatique créé par une distribution de charge continue linéaire. كاملين كتقدروا تجبدوهم بنفس la méthode. Donc là, est-ce que c'est clair pour on va dire cette philosophie de passage من le ponctuel كتمشي le continu كتintégrer, est-ce que c'est clair? Mais attention, ça c'est une relation vectorielle. فانا من الافضل قبل ما تانتيغري ممكن هذه تبروجوتيها. وغادي نشوفوا دابا واحد ليكزارسيس باش تفهموا مزيان هاد القضيه ديال لا ميثود ديريكت. دونك هنا toujours on est dans la méthode directe, la méthode de calcul direct. هنا VS bien sûr méthode de Gauss. mais parfois راه كيتحطوا ماشي الواحد كيعرف تيورم دو غوس كيسحب واش كيتحط دائما واش راه بارفو كترجع كتحسب بلا ميثود ديريكت يعني ما عندكش سوليسيون. تيورم دو غوس راه خدام في لي سيميتري اللي هما ايبر فوالا كيكون عندك اون سيميتري اللي كبيره بزاف سيتادير عندك لو شون ديالك ديبون اون سول فاريابل وراه غادي مع اون سول ديريكسيون. دونك غادي طيح في ان شون اللي عنده دو ديريكسيون راه مع يو اكس مثلا و يو يغريك. دونك غتحتاج ترجع هنايا ترجع للديبار ديال الالكتروستاتيك واللي هو اي اول حاجه غتبداو بها ولا اللي تكونوا بديتو بها ولا اللي خصنا نبداو بها. دونك هنا الواحد اللي ما عقلش على لا ميثود ديريكت ولا لا فيلوزوفي ديغيير دونك غادي يقدر فوالا يقدر ما يحصل في هذا النوع ديال لي كونكور ولا ديال لي بروبليم اللي كيتحطوا. اسكو سي كلير لي دونك لي زامي؟ دونك تو مارش بيان. D'accord. D'accord. Donc ça c'est très bien. Donc j'espère que voilà. Donc tout marche bien. Donc là, passons maintenant à autre chose. Donc là, déjà, on va faire l'application. On va faire l'application. L'application fait de la méthode directe. Donc on a le champ électrostatique créé d'abord. ما عندوش un secret pour vous créé par une distribution volumique surfacique clinique. Donc c'est très bien. نديروا واحد l'application باش تفهموا مزيان هاد la méthode directe où ça s'applique. غادي ناخذوا واحد un fil infini. Donc هاد النقط باش نقول بانه infini. Ça c'est un fil. Donc je vais peut-être le dessiner mieux. Donc un fil infini. Comme ça. Les rois, voilà. Chargé, bien sûr, c'est linéaire, donc chargé par une densité linéaire de charge lambda. Donc, bien sûr, on a lambda. Ou on calculer le champ créé par le fil infini, اللي هو chargé, فيه des charges. ودائما هكا كنعبروا على chargé كنعبروا عليها بلا densité. كنعبروا عليها بلا densité, كنعبروش عليها بلا charge, وإنما بلا densité de charge. Donc, بغينا نحسبوا le champ créé في واحد le point. On va le nommer par exemple P. Ou bien on va le nommer M. Donc on a parfois M ou P. Donc, donc on a un point M. بغينا نحسبوا فيه le champ. Donc on a déjà أول حاجة نقدروا نديروها هذا le point M نسقطوه على le fil. نسقطوه perpendiculairement. Donc on a نسميه واحد le point O. Donc on a c'est un fil infini. Ou c'est une distribution continue. Distribution continue زعما ماشي شي حاجة اللي ponctuée. دونك هنا شنو غادي نحاولوا كيفاش غادي نحاولوا نغيزونيو اي بيان نحاولوا نرجعوا للكالكول انفينيتيزيمال ونخدموا بيان سور لا ميثود كلاسيك نخدموا الكالكول انفينيتيزيمال نخدموا لا ميثود اللي شفنا دابا غير هو غادي نكتبوها بور ان شارج لينيك. دونك هنا شنو غادي نديروا غادي ناخذوا هنايا دونك ان بوين بي باغ اكزومبل وغادي ناخذوا فيه ان اليمون تري بوتي اللي فيه ان شارج دي كيو وهو في يعني نقولوا هذا مثلا ناخذوا واحد ليليمون دي ال اللونغور ديال هذا ليليمون الصغير اللي خدينا راه اوتور بحال خدينا بحال هكا بحال بوين هكا بي وخدينا اوتور منه
واحد ليليمون اللي صغير دي ال، ومادام خديت دونك هذا واحد المورسو من داك لو فيل اللي ديجا شارجي، دونك راه فيه واحد البتيت شارج ديت كيو ديت ال. دونك هنا ديريكتومون شنو نقدروا نجبدو؟ لاندا شنو كتساوي؟ كتساوي ديت كيو على ديت ال. فوالا دونك ديت كيو، دونك هنا ديت كيو بيان سور، دونك هنا كنقدروا نجبدوها ديت كيو كتساوي بيان سور لاندا فوا ديت ال. وبيان سور جانسيس بيان، دونك هنا هاد لاندا كونستانت، c'est-à-dire chargé uniformément. دونك قالوا لكم في ليكزارسيس راه هاد لو فيل شارجي يونيفورمون، c'est-à-dire هاد لاندا ما كتغيرش، كتمشي في ليسباس كطالع كتنزل، ما كتغيرش مع ليسباس. دونك فوالا كتبقى هي. دونك سا سي كونستانت، c'est-à-dire هنا كتقدر تانتيغري مي دونك خلي نبقاو غير هكا ديت كيو. دونك هادي سي ريلاسيون امبورطون، ديت كيو ايتيكال لاندا فوا ديت ال. دونك هنا رابليفو الغرض ديالنا هو اننا نحسبوا لو شون في هاد لو بوين هذا. دونك هنا هاد لو بوين ديجا بي غنحاولوا نربطوه مع لو بوين ان. فوالا و لا فيلوزوفي ديغيير سي كو باش تبالايي هاد دابا راه انفيني، ستادير راه مازال مكمل، وانا مازال مكمل. باش تبالايي غادي تغيزوني اون تيرم دونغل،